canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Aferin takım. Sağ ol. Aferin takım. Sağ ol. Diyarbakır Valiliğinden açıklama var. 13 asker öldü, 7 asker yaralı. Son gelen haberler bu yönde. Diyarbakır'da Silvan'ın Bayrampaşa beldesi kırsalında tarama faaliyetlerinde bulunuyordu güvenlik güçleri. Bu sırada gelen bilgilere göre pusu kurduğu teröristler ateş açtı ve 13 şehit olduğunu söyledi. 14 Temmuz 2011 Yasama oldu lan bütün Türkiye. Diyarbakır'da 13 Mehmet'i ruhunu teslim etti Rabbime. Anne gözünde henüz çocuktu, bir çınardı lan 20 yaşında. Ya düştüler bayrak uğruna, haince vurdu kahve soyları. Gerilla gerilla sen kimsin lan? Sikerim soyunu uzatma yaylan. Avlıyor köpek daha utanmadan, hak veriyormuş bir de başbakan. Dostlar belki tepki alacağım, Diyarbakır belki de bana kızacak. Vatan bölünmez aklına sokacak, konuşmadığında onlar susacak. Samsun ağlıyor, Adana ağlıyor, İnegöl'ü sorma kanlar kusuyor. Erzincanlı Mehmet'im nerede? Birisi de Antep bizim köyünde. Doğurdu vatana asker eyledi, eline kınaları yakarmış anası. Belki de vardır birkaç evladı. Apo denen köpek asılmalı. Bu rapin sözleri özel olarak yazıldı. Her bir satırı gözyaşlarıyla sulandı. Diyarbakır, Diyarbakır 13 Mehmet'in kanıyla bulandı. Olamaz. Apo denen köpek hala asılmadı. Uyan Türkiye, uyan. Belki tepki alacağım bu rapi yaptım diye. Boşver. Suçum vatanı savunmakta. Allahu Ekber. Ben razıyım müebbete. Allah'ım, Allah'ım. Nasıl bir acıdır. Onların yolunu gözleyen vardır. Anası babası sevdiği vardır. Çoluğu çocuğu yavrusu vardır. Ey kahvenin soyu, ey Apo'nun köpekleri, nasıl kıydınız onlara? Bu zamana kolay mı geldiler? 20 yaşında bir delikanlı, 20 yaşında bir delikanlı. Taşlar basıyor anası bağrına, taşlar basıyor taş. Babasının başı dimdik, diyor ki vatan sağ olsun, ne mutlu Türk'üm diyene. Asi Style'la 2011 Gaziantep